Salutum caregue amicoi. Mi estas François Gonsun, benina esperantisto, patro de kvinka infanoj. Mi estis tiu estrarano 2007. Dum mia periodo, mi sukcesis venigi ili konferencon en Benino, kiu okazis en Porto Novo. Mi ŝatus mi bonvenigas vin al mia prelego. Je la fino vi rajtas demandi tion rilate al mi, al la asocio, al mia lando. Danko. Mi komencos per la mapo de Afriko. Yen. Benino estas malgranda, kiu troviĝas en la okcidenta parto de Afriko, inter Niĝerio kaj Togolando, kiel indikite la sago. Jen la mapo de Benino. Kiel dirite, do ĝi troviĝas inter Niĝerio kaj Togolando, vi devas vidi destre Niĝerio kaj maldestre Togolando. Do sude vidos la Niĝerlando kaj Burkina Faso, sube estas la maro. Do kie oni skribis bene en la franca lingvo, la distanco estas 112 kvin kilometroj, la largeso, kaj norde estas 312 kvin kilometroj, kaj de la sudo ĝis la nordo la distanco estas 700 kilometroj. Nun pri la popolo. Do Benino havas 12,864,834. La popolo aŭ la loĝantaro. Do la aero estas 112,763 kvadrato. Yeah. Do en Benino estas multaj lingvoj, sed oni konsideras kvin dek ses diversaj lingvoj, sed kiam oni parolas pri lingvo estas ankoraŭ dialektoj. Do kaj la plej fama estas fon 10% gumbe 10% kaj aja 9%. Do la oficiala lingvo estas la franca. Do la pri kiu la procento estas 30,012,000, sed hodiaŭ estas pli. Benino havas du klimatojn. La unua estas la subekvatoria klimato, kiu havas kvar sezonojn: du pluvsezonoj kaj du seksezonoj. Kaj la dua klimato estas la tropika klimato, kiu havas du sezonoj: unu pluvsezono kaj unu seksezono. Kaj la tropika klimato troviĝas en la nordo. Do ili rajtas fari nur unu agrikulturon jare, kaj tiu popolo tie estas la bredado de bovoj, ŝafoj kaj ĉevaloj. Estas ankoraŭ grandaj bazaroj en Benino, kaj la plej granda estas tri. Dantopa, kiu troviĝas en Kotonu. Paracou estas en la nordo kaj Glasgow. Sur la mapo vi devas trovi Paracou.
ne estas glasoj, fakte ke la mapo ne estas kompleta. Benino havas sep urbodomoj kaj la plej granda urboj estas Ak, Cotonou, Calavi, Djougou, Porto Novo, Parakou, Banikwara, Tchaourou, Kai Semekbodi, Koum Diversay, Lotantaroy. En Benino, ni kavas dek du departementoy au provinsoy. De titre la mapo ne montris la departementoy. Nun ni estas la periodo de pandemio. Benino ankaŭ viktimiĝis pri la pandemio. Ĝis nun estas 3,090 personoj infektitaj kaj 2,090 172 per de resanigis kai kuvar mortis kai nun tempe esas 7 kuvar kiun la registaro estas kurasanta. Yeah. Do kiel dirite dum mia periodo de Teo Estrarano do mi fondis la ne registaran organizon nome ASOMO Beninos Africa Centro Montsvitana kiu havas du celojn: la edukado kaj la instruado de Esperanto. Kiam oni parlas pri la edukado, estas la sociala laboro favore de georfoj malriĉaj infanoj. Do kion oni metas en senprofita celo? Tio signifas ke la estraro de ASOMO estas oficisto aŭ laborantoj de ŝtatoj. Ekzemple mi mem estas instruisto. La kasistino estas flagistino kaj la sekretario estas instruita ankaŭ. Do ni laboras por la ŝtato kaj ni ricevas salaron. Do la donacojn kiun ni ricevas rekte iras al la infanoj, kiam ni faras buĝeton por subteni la geinfanojn. Nun supre vividos la ŝildon de Afrika Centro Montsvitana. Ka antaŭ la oficejo estas la tria volontulo Obin Kokuvi Ekon. Li estas la tria la nuna. Yes, kaj sube vividos la oficiala ĵurnalon kiu ratigis nin agadi publike enlande. Kaj destre vividos kaj sube la estrarano de ASOMO, kaj komplete sube estas la logo de Esperanto, kaj maldestre estas la propra logo de ASOMO Benino. Estas granda arbo sub estas la geinfanoj. Tio signifas ke ASOMO protektas la geinfanoj. Do sub la granda arbo estas la aero, estas la aero, kai ne estas suno oni povas ripozi. Do la infano estas sub ASOMO por protekti ilin. Do ni respektas la infanan rajton. Do dankal ASOMO dek du ge infanoj abiturigis kaj studis
studas en la universitato en Cotonou. Kai ses kunabinoi ricevis akiris diplomon kai havas metio atelieron. Kial ne fondis asomo Benino? Kial? Do la fakto estas ke dum la instruado en lernejo ni rimarkis ke kai infanoj ne comportas aŭ comportis materialojn por skribi le skribilon kaeron kaj tiel plu aŭ dum la paŭzo ili ne havas monon por manĝi kiel la aliaj. Do ni demandis la kialon. Ili rakontis ke ili ne plu havas patron aŭ patrinon aŭ ambaŭ aŭ la patro ekzistas aŭ estis problemo de divorco kaj la patrino forlasis la patron. Kiam en Afriko ĉef en Benino la patrino divorcis kaj lasis la patron la infano de tiu patrino de tiu virino ne plu ricevas helpon de la patro kiel la lia infano. Do oni punas la infanon tiel kiel esas li kiu rekomendis la patrino forlasi la patron. Do oni respondecigis la infanon. Mi mem viktimigis pri tiu problemo. Yeah. Do kiam ni aŭdis la kialon nun mi fondis Esperanta interkultura projekto por kolekti lernmaterialojn al la infanoj en la lernejo de Agidape. Do ni kolektis skribilojn, kaerojn, librojn kaj tiel plu, kaj dum mia vojaĝo ankoraŭ mi kolektis amaso de librojn kiu venis kun mi kaj mi disdonadis en la lernejo por helpi la lingvon favore de tiu infano, pro tiu infano. Yes, nun mi ricevis aŭ venis al mi Roger Griro kaj Olga. Ili vivas en Hispanio. Roger estas brazila esperantisto kiu migris al Hispanio. Olga, do ili venis al mi en Beninon. Kai mi raportis al ni vizitis la lernejon kai mi raportis pri la situacio kai kun ni havis la ideon fondi la ne registaran organizon. Do estas tie ni fondis estas tie la kialo de la fondo kai kun finfine ni decidis kai ili helpis nin materiale kai tiel plu kai ni renkontiĝis denove en Italio dum la uko en Florenco kaj ili kolektis ankoraŭ amaso da materialo kaj mi finigis kun tiu materialo por disdonadi al la infanoj. Jes, do ni antaŭ ni fondis la neregistra organizon 2016, sed ne estas oficiale, fakte ke ni ne ricevis la oficialan paperon ĉe la registaro. Do nur 2010 ni ricevis la rajtilon por publike agadi, kaj la oficiala ĵurnalo ni ricevis 2011. Jes, ni ricevis la rajtilon 2010. Kaj la oficialan ĵurnalon 2011 por publike agadi kaj ŝia ni raportas al la registaro per iu asocio. Do kion faras asomo? Do kiel mi komence diris, do ni agadas ni sociale agadas pri la edukado favore de malriĉa infanoj kaj la georfoj. Yes. Kaj poste ni instruad Esperanton al la geninfanoj en la centro kaj ekster la centro. Do mi jam diris komence ke 12 geinfanoj abiturigis dank'al la helpo de Asomo Benino.
qui studis en la universitato kai kai yamo diplomidis kai ek laboras exemple Joël et la laboras kai kai ankorao donc à la help de asomo kai la kumabino ankao donc Krom la educado mi parolis antaŭe pri la metiolernado de knabinoj. Do ses knabinoj akiris la diplomon, havas metio-atelieron dank' al la helpo de Asomo. Do ili lernis la kudradon kaj la harfrizadon. Yes, ni malfermigis al ili la metio-atelieron. Kiel do kiam ili finis ili devas trapasi ekzamenon la registaro organizas ĉiam ekzamenon kiel kiu similas al la abiturienta ekzameno do ili trapasis la ekzamenon kaj post la sukceso oni programis ili nun por la disdonado de la diplomo ĉe la urbodomo kaj la ministro, la urbestro kaj tiel plu la resto de sindikatoj, diversaj geestrio do venis por disdonadi la diplomo por ĉesi la ceremonion, la solenan ceremonion kaj tiel plu. Do nun ni asistis, do ni respondis pri tiu afero, do ni lancis alvokon para mon collecte chef en Germanio, Italio, Danio, Canada, Caterpillar, Francio, para acheter la contre machino, la Elon, Louis, la ni devoir sur Louis, la atelieron, kai pour pratiquer tion par ili, no kai ni ma famille qui se la mette kai ili laboras por gaini monon. Yes, do tiu problema mi devas raporti al vi kiam ili finis. Do la situacio en Afriko ne estas tiel kiel ester Afriko. Fakte ke iu jam ofendiĝis kiam ni parolis pri la malfermigo de metio ateliero, kial li aŭtomate pensis ke kiam ili finis kaj ricevis la diplomo, oni devas varbi ilin por laborigi ilin ie ajn, ne en Afriko tute ne, en ĉefe en Benino tute ne. Ili mem devas havi la metio-atelieron por labori kaj gajni monon. Yes, do neniu varbos ilin, estas do en ekster Afriko do estas tio ne estas la sama, estas diferenco. Kiam mi klarigis al tiu persono, do li finfine komprenis kaj diris ke do Afriko estas tute alia kontinento. Do Asomo gvidis projekton interkultura projekto inter Germanio kaj Benino. Do ni subskribis kontrakton kun iu asocio en Germanio, Madeburgo, El Cairo, en Madeburgo, por venigi la germanajn junuloj kiu en Beninon por labori en la mezgrada lernejo La Fontaine de Vie en Locosan. Do tiu projekto mi havis mi envolvigis jes ambaŭ ambasadejojn kaj la urbodomo de Barleben en Germanio kaj la urbodomo de Locosan. Do ili ĉu helpis nin por suksesigi la projekton. Do la volontuloj
la Germanan volontole venis, ka elaboris en la fonte ili in stua, dis la Germanan lingvon, ka flanke de Benino, la junuloi, in stua, dis al ili la Fransan, la mitroin, ka la collecte de mitroin, ka diversa ilusoi. Yes. Do, titi bildo, esas la reservado de pupoi, do, kai vestadio el Tchekio, do ni havas asocion en Tchekio nome Esperas de Lenka, kiu collectas pupoin vestadioin, ne nur tiu materialo ancora lerneadioin, kiu sendas al ni, kai ni disdonadas a la infanoi. Yen la mi dum la contracto inter la socio en Germanio kaj asomo pri la projekto pri la interkultura projekto. Yes, la viro estas la direktoro kaj la virino estas la kunlaborantino. Estas mi mem dum la subskribo en Germanio por finigi la volontulo la germanan volontulo. Yes, tu bido montras la malfermigo de cud atelier de Nicole en Cotonou. Estas la estrino qui raitas tranchi la fadenon qui vividas sur la pordo. Yes, estas post la malfermigo estas Nicole qui laboras en la atelier. Do, si ricevis de ni la helpon de la fino de la commerce dis la fino do non si havas metil la dentino qui estas antaŭ si por rigardi kion si faras kaj klientoj venas kaj tiel plu. Ĉi tie estas Marie Madeleine kiu ricevas diplomon en la urbodomo do mi jam diris ke la ekzameno por pour recevoir la diplôme au cas où qu'il la abiturient à examen. Yes. Donc pour la succès on devait finir la méthylénantinoé ou la gélénantinoé recevoir la diplôme public en tant la ministre, la syndicat, la urbestre Caterplo, la estrino, retas transdoni la diplôme à la cunabino. Donc, qui a si devas rester tiel, si ne retas reste à la sama nivelo con la estrino, donc si devas rester à la genou pour recevoir la benon. Kai la diplomon. Yen esas Josephine dum la diplom akirado. Yes. Esas la estino kiu transdonas la diplomon. Tie esas la malfermigo de la Harfizad atelieron de Odette. No Odette esas rekte antaŭ la pordo kiu montras la dorson. Do vividos la vizaĝo baldaŭ. Yen Odette en la mezo kai maldestre esas akuvi Odette en la mezo kai Karine destre do ili tiuj lernis la harfrizadon do ili ricevis la diplomon de la urbodomo do kai oni fortis. Yes, yen esas matenbeno do tie la metilenantino devas venir à la estrino remen kai por ricevi benon matene da oni unue devas doni al ŝi la ilojn kai poste oni prenos la akvon por akvumigi ŝin do dum la akvumado oni tiras finiria malsaniĝos, fine havas doloron en la manon, en la dorso, en la piedo, do vi devas trovi amaso da klientoj, vi ricevos monon, kaj tiu mono vi dese devas uzi ilin.
et via Enzo, via Familio, via il faut gagner une fan de Vassa, profiter de tout ce mot à ce mano et ce malsano qu'a tient plus. Quand nous la espérons ta fortune et ça se tue et ça se tue estrine ou estrée de Vassa tiesti par béni ou nous avisser. Il y a une essence distincte de l'aide matérielle, hein. Qui a, donc pour la pandémie, on a un service grand âne, et on donne un service moderne pour acheter matériel qui tenait suffisance qu'à mi compléter. Donc, venir sur le Tchèque Canada. Donc, c'est la centre. Il est essentiel la centre. Encore à ce moment, on laborera du second Universitato Franca pour accepter français guest student, ouais, cadre de la guidance des projets, je venais pour être une prison. Donc, ni visiter la mal libérée, on un locosan, ni raconter cela. La responde solo la juristo de infanoi qui ratigis nin visiti la maliberion ca ni iris con li tie por audi la infan kion ili fari por esti en tiu eo ca ki oni devas fari por helpi ilin do ni fari multaj demarŝoj ca faris nun la projekton. Donc, la première consiste est-ce que nous devons libérer Ungwe, la Yunulo et la Malibéré, et poste, nous devons mettre Hélène, et la métier qui est château sur l'herbe, et poste, nous devons payer la monnaie, et diplômer Hélène. Donc, nous succès faire que la projet est une farine. Car fin de normal, et ça c'est la France ambassadeur qui devra se financer la projeton, et ça c'est une structure ambassadeur, car fin de la raison de solo, ni ne sait ce qui occasionne, car je n'ai plus à s'assurer, car la projeton, donc là, on y met Faris en temps la fin de la mandato de tu volontaire car il faut réussir. Donc la projet encore dorme parce que ni devons se recommencer pour la pandémie ni devons se recommencer vivre encore la projet pour trouver finance help tu une famille pour libérer Eileen car il devons se lever la désiratan métier. Tu tiens et ça Esperanto curso, il y a la fin de Esperanto curso, kai des vividos Cyprien Guia, kai en la mezo vividos Aubin Kokouvi et Kon. Cyprien Guia estas la dua volontulo qui o dejoris en la centro dum dek monatoj. Kai li ricevis la vive subvention, kai ne pagis alé la lo koston. Por la chambre, donc tu dois étape et ça se financita de Céline Bénard, Monique Bénard, et Francis Bénard. Faire de Esperanto Info, help de Esperanto Plus. Yes. Donc, la tria volontolo, disons, ni ne successis trouver soutenant pour lui, c'est de les devoir se pager aller la vive subvention. Apothèque, héros monataire, lui est un local espérantiste, donc ni ne pago se parler la loue costume. Donc, ni. Dis-nous, nous avons trouvé ça de l'accepter, est-ce qu'il y a un disponible, qui a trouvé la subvention pour paquet. Tu veux nous montrer la visite de Iu Loka Yunulo, à la centrale, donc, regarde ça, la matérielle.
Yes, et ça sera justement dans le matériel à la guerre infâme par commencer la nouvelle l'année yaron. Donc, il y a ça ce joël qui aurait service dernier help on kai abiturudis kai reservis diplôme on défendis thème kai li esas arquitecto pri la construado do siam kia ni havas tion li venas por helpi nin ti tio esas la Zamenhof tago do dum la Zamenhof tago la loka radio venis por intervui por diskungi la event Eventor, yes. Do estas la afiŝo kiun ni faris kaj gluis en la urbo. Do estas jes por finigi homojn aŭ por aŭdigi homojn pri Esperanto. Jes, sur la afiŝo vi vidos la bildon de Zamenhof, vidos la bildon de Francesco Moreri kaj Saras Spa. Spano, oh, yes, sarà Spano. Ester la educado kaj la instruado de Esperanto ni ankoraŭ gastigas en Esperantujo. Ne nur esperantistoj, ankaŭ ne esperantistoj. Do kaj ni havas problemon pri komunikado de la esperantistoj ne povas rekte komuniki kun la geinfanoj. Do la Esperanto kiu ne estas franca kiu ne estas franca Esperanto kiu ne povas kiu ne parolas la francan do Fernando Maia proponis ke ni ek instrui aŭ instruadi Esperanton al la infanoj do pro tio ni fondis la projekton estas la projekto volontula instruado de Esperanto en Afriko do por tiu projekto c'est là ce venir volontaire pour instruire la lingvon à la que infanoi en la centro commerce estis en la centro kaj poste en la urbo kaj nous tempe ni atingis la locale universitaton en loco ça kaj en la mezgrada la réussite. Do la projeto nur celas Esperanton al la infanoj. Kaj ni estas en la tria etapo. Do eblas subteni la agadon de Esperanto asomo, edukado, metilernado kaj Esperanto instruado oni povas fari per la konto PayPal. Do PayPal do estas diversaj personoj en diversaj landoj en diversaj kontinentoj kiu agadas kun mi, sed pro la pandemio ni havas sufiĉe da problemoj. Pro tio ni lanças alvokon, non varbi donacantoj. Yes. Do la estas iu alia persono, la konto ne estas la konto de PayPal ne estas farita en Benino, Afriko, sed en Germanio kaj estas iu germana Ralph kiu prizorgas la kiu administradas la konton. Do mi ne scias kiamaniere oni povas fari kaj tiel plu. Do li respondecas pri tiu afero. Kaj Rudi respondecas pri la retpaĝo de Asomo Benino. Ni havas estas Asomo Benino kiam vi vidos la retpaĝon. Tiel estas destre estas la dua volontulo Cyprien Guia. Kaj la alia maldestre estas la kunlaboranto kiu loĝas en Kotono. Li estas Gobi Parfait Ahoron. Jen estas la unua volontulo nome Ezekiel Kiregadi. Li estas togolanda esperantisto kiu venis en Beninon, ĉefe en la centron. Por agadi nome de Asomo, ni varbis lin, sed por pagi la vivsubvencion. Do ne estas la justan salaron, sed estas laŭ mia rimedo, estas mi pagas 10 eŭroj monate
aller quand il n'est pas encore en haut la chambre. Bon, le facteur qu'elle y a, ça, c'est frein de l'homme. Les qui aiment les finissent, les restants disent d'où y a, oui. Il y a la fin, les réservistes là, attestent qui peuvent se poser, il y a un qui aiment les besoins de la baronne. Yes. Donc, ça, c'est encore espérant au tago qui on y organise. Donc, il y a deux milliers pour la pandémie, nous organisons Esperanto Tagon. Donc, on dirait qu'on est devant ce STPOL Kevin Deck, à ou mal pris, donc nous sommes devant ce qu'on nous organise. Et encore, nous avons ce problème de finance. Si tu es à la distance de ton chemise, oui, samedi, tu as de France, d'Esperanto France, qui est à Nicaro, à la une femme qui l'a nas, Vigle Esperanto, à la centrale. Pardon. Yes, et ça, c'est la triade volontaire qui instruit Esperanto à la centrale. Yes, et ça, c'est au bain. COVID et quand. Et tu tiens, et ça, c'est la documentation de la guerre. Il nous l'a venu pour documenter, donc il devait se prendre libre à la bibliothèque pour l'aide qui a trouvé ce nouveau fort et fort. Il devait, quand il ne comprenait pas, il devait se demander à la volonté. La clarigone, la volonté de voir sa clarigue, qui est essence grammaticale, qui est essence verbe, qui est essence pro, quelle manière de voir positif, fortune, de voir tirer à l'aider. Il y a une essence française amie qui nous de servir ce que vous visitez ce même, quand je suis dans un salon, comme la ONU. Volontolo, Ezekiel Kelegadji. Chine parlas, Esperanto, car Chine de Audispri Esperanto, donc qui a chez Venise, chez Audispri Esperanto, car ni de l'Istana d'Israël, et far de folio pri Esperanto, far de França, la França Esperanto, comme la adresse, à diverses adresses de França de Esperanto France. Est-ce encore Amikino des services qui viennent, qui visitent même. Est-ce que la Edzaparo, França, des services qui visitent, est-ce que la matinée mondiale. Général, en Afrique, on a une matinée qui a une ramasse de gaz, ni sidas, qui a une mondiale, prenant la matinée mondiale. Yen, ça c'est la Germana volontolino qui mi acceptis. Do vi de vas vidi, ça c'est mi qui oridas con la touch milieu de Teo. Do mi antare dire ce mi estis la Teo estraro pri landa ca Africa agado 2020 2007. Do mi portis la touch milieu de con ya. Ça c'est la sac la tu mi la saco. En la saco en estas la computilo qu'un la urbodomo de bar la yes, de bar les ben 110 à la mes grada lerne la fontaine de vie en loco ça dom la relato la tio okazis en la urbodomo de loco ça en Benino. Yen la visito de Fernando Maya qui est nous aujourd'hui la vice-présidente de l'OEA, dont les visites sont restées 2 semaines, et les ONU commencent à payer toutes les costes pour la guerre lernante qui ira à la lernée. Yes. Qui en les finissent, ils devront se raconter la guerre infâme. Quand il est babillé, il est
Tu ne parles pas la France avec des tiens, les remarques que tu ne parles pas l'espéranto. Donc, ils décident que ni un conduit qui s'espéranto à tuer, ni un qui s'en fasse. Et ça, c'est la métier de l'Argentine qui a le service d'un de chouer, elle tient de la espérance. Excepté la virus qui est ça, malentendu, la virus, la cunabino qui est ça, entend la virus. Pour la do cunabino, la méthylantine porte la verdaine vestadienne, cun, cae, et au virus qui porte chapon en la capoyas. Ça va photo. Donc, pour la pandémie, à ce moment, Benino décide de faire la masque, le matériel pour faire à la lernée. Donc, il y a seulement ça produit 1000 masques, matériel pour la vie, la manœuvre. Yes, nous lançons la alvocone par Coléo, c'est le même contribuable. Yes, donc nous avons la masque, il y a cette farine qui est elle presseo, yes, elle presseo en coton, ni pour la pour manque de finances, ni ne trouvons la bonne pour recevoir l'île, ça se tient. C'est donc en la urbaine la infanterie n'importe la masque ça me la pleine crescule et même la virus existe car il est dans les rapports pour la popolo donc la chiam la police arrestas car on y devra se payer la monde pour le cachet pro tamen la homo qui en est cabos la help on y pouvoir se prendre la masque car distonados à à la lèvre. Donc, ni CELAS, ni nous pas promouvoir, ni un centre, encore promouvoir, est-ce qu'il y a un vidéo sur la masque, vidéo, est-ce qu'il y a un lien flanco, mal destre, vidéo sur la chute d'Assommon, qu'il y a un lien vidéo sur Espéranto, Vilegos Espéranto. Donc, ni château sur promouvoir Espéranto, qu'il y a un lien réservé sur la masque, il devait Audi, puis Espéranto, qu'il y a encore puis Assommon. Yen la masque, puis que mi parole, c'est donc maldestre, et ça, la chute de l'assommant, kai alia flanco destre, et ça, l'égéba espéranto. Yen mi même, dum la Kivina Africa Congresso de Espéranto, donc Manfred Vestager, petit mine, ne prélègue pri avant un, kai mi faris dum la Congresso. Mi prelegis pri avo dum la kongreso. Mi faris la saman prelegon dum la okazinta ioko en Togolando en Afriko. Mi ankoraŭ prelegis pri avo estas mi ankoraŭ en Germanio, do mi prelegis pri la loka lingvo fon dum la mondcivitana tago. Donc, il y a la Germana Volontulino, donc, et ça, c'est la vixo de Benina Gayunuloy, instruit à la Ludon. Yes. Donc, chez l'Ernas, non, la quelle manière nous devons se ludilon. Bien, et ça, c'est la donation d'Espéranto France, qui est cette amicaro, ni le service de Tino Vortar, qui est à Tchumiz, de Ili. Donc, d'estre, et ça, c'est la doua volontulo, Cyprien Guia. Et la maison, et ça, c'est Yunulo, qui recevait Espéranto Cursum et la Centro. Et la tria, et ça, c'est Nia collaborateur, et parfait, Gobi Ahonon. Yes, et ça, c'est la tout un matériel qui est vivant dans nous, scribule, calendrier, catéplo, et tout ce qui est votre.
Yes, non, elle a volant tout l'or, ordigas, la matériel et la bibliothèque. Et tu tiens, elle s'est donnée sur des pilpiques, qui venissent en Germanie, donc, ni donnaxis à la Orfeo. Donc, commence, ni havis la selle, on helpi la Orfeo. C'est ni commence perdu Orfeo, kai fin fine, ni vidis que niai donaxir, ne iras. À la Orfeo, c'est à la poche de la raison de sous de la Orfeo. Quand il y a ce problème, quand finit ni rompis la contrat comme lui, quand il décide nous helpi recte, quand il décide que la donation recte iros à la infamie, quand la infamie devra se rester et la famille, on devra se trouver une et la famille pour vous estimer oncle ou oncle, donc pour vous préserver car la donnée. Qui a un niveau sur Ioni, Venigos, Eline et la Centrum, car il dit tout la Sky. Donc, fin, la raison de solo de la tibétude Orfeo, Iris à la mal libérée. Pro mal bonne conduite. Favoré de Orfeo. La alia bildo estas mi en Germanio, pardon, en Germanio por renkonti la germana gejunulo kiu devas veni en Benino ili bezonas konsilon por veni en Benino do mi raportis al kion ili bezonas ili la vaccinado kion ili devas mandi. Qui est élu devant ce tralot de 4 pro, fait que nous avons un partenaire relatant qu'on a Urbodomo, la Urbodomo répondait, ça se prête la chambre, ça se lustre la chambre, ça se moderne à 4 pro par élu, quand est-ce à Trombilon pour accepter la Foucraven pour venir à l'Ocosa 4 pro, et ça se fait. Donc, il est la police encore vers la urbodomo, donc la police encore contrôle la tion, donc la sécurité est garantie, il va se manger, il va se mettre foutre, manger d'Afrique, manger Ignambo, riso, fazer le cachepro, il mange le tion. Yes. Nun estas ankoraŭ Fernando kun kelkaj infanoj en la korto en mia korto en la domo. Do vidos alia parto estas mia ĝardeneto, do ni havas malgrandan ĝardenon tie estas de gomoj kaj ĉe floroj kaj ĉe pluvo, do mi manĝas tion kiam mi bezonas por fari la supon. Do tie estas Martin kiu ricevis helpon de Asomo ankaŭ kaj finis estas unu el la studento. Estas Joel Medenu kiu ricevis plene ricevis helpon de Asomo kaj finis. La studio kai estas la li defendas sian tezon kai finis kai hodiaŭ li laboras estas li en la nigra vestaĵo. Yes, estas ni ricevis vestaĵon en Ĉeĥio de la Espero de la Asocio Esperanto kaj ni distribuis al la geinfanoj kiuj venis al la centro. Estas vestaĵoj kaj vestaĵoj. Little to quick ankaŭ. Tiĉe estas Nicole kiu fracasis la makzelon, do ni kiel okazis dum la periodo mi perdis mia bopatro forpasis kaj ni devas entombigi lin, do Nicole loĝas en Cotonou kaj venis ni por helpi, do je la fino ŝi devas reiri al Cotonou kaj surstrate, ŝi falis el la motorciklo kaj tio la tio la la si si fracasis tio la faz la makzelon surstrate kaj estis la osto rompiĝis
Donc, il est revenu sur le Costa, il était dirigé à la grande hôpital de Tina. La Tina docteur, quand il visite la Aliane, qui dirige à l'école, il est sept à ce succès, à ressentir chez Tietje, donc il devait se à Cotonou. Parlant de la. La Tina doctoro Venice a eu contrôle du risque. Il y a ce chiffre aussi, si c'est ce que tu es, c'est ce que tu es, c'est on est opération, c'est ce qu'il a fait, c'est ce qu'il a fait, c'est ce qu'il a fait, Yen, et ça se clarait, Francesco, Moreri, Kai, Sarah. Sarah Estis, la estrine de Ouya. Donc, presque tu connais sa chaîne, il visite ici même. En Bénin, poste la taille au harangue qui au Kazisien Cotonou. Un tag quelqu'un aurait il n'est pas tranoptiste chien il n'aurait pas ses amis car il a tout caché yes donc mi estas y a la fino de mia prelego donc mi estas y a via dispono por respondi al via demandoj komentoj donc mi petas vin fari tion do por plibonigi nian laboron vi rajtas demandi pri tio koncerne mi mem la organizon Beninon kaj tiel plu. Dankon.